1969 азы паддзахад стыр къахдзӕфтӕ акодта наукӕ ӕмӕ техникӕйы, фӕлӕ фыццаг бакастӕй Советон Цӕдисы цӕрджытыл цыма афтӕ тынг нӕ фӕбӕрӕг сты, уӕддӕр уыдон ӕрвылбоны куыстытӕ кӕнгӕйӕ уӕндонӕй кастысты фидӕнмӕ. Фӕсивӕд дардтой клёш хӕлӕфтӕ ӕмӕ цыбыр къабатӕ. Бирӕ хӕдзӕрттӕй хъуыстис Высоцкийы хъӕлӕс ӕмӕ ма уыцы рӕстӕг модӕйы чи уыд, уыцы Битлз. Сӕ зарджытимӕ пластинкӕтӕ уӕййаг нӕ уыдысты, фӕлӕ уӕддӕр. Науӕг куы мӕнӕ музыки хабарӕй, вот город ку схавена, вот мӕнӕ фӕрчкъитӕбӕл финстонцӕ парки. Ма финсун кӕнина. Ма охай ӕндӕр размӕ ескӕмӕ раздӕр ку нӕ фӕззинидӕ мӕнӕй зӕгӕ. Рӕстӕджы цыдӕй фӕстейы нӕ баззадысты цыколайӕгтӕ дӕр. 1969 азы фыццӕгӕм скъола каст фесты 105 ахуырдзау. Абон семӕ фембӕлдзыстӕм. Хими урок мӕ зӕрди ӕрбафтудӕй мӕн ачи парӕ бабадтӕн, ма мӕнӕ мӕ фарсмӕ ка бадтӕй. Уомӕн ӕнон нӕ зӕгъдзӕн, фал ӕй ахургӕнӕг уотӕ, ӕригон ахургӕнӕг нӕма райдта, ӕма уотӕ бафарста. Смесь чьей химии уроки. Май не сахур кодта, ӕз дӕр ӕй зудтон, ма зон, смесь па халамула, ма дзига халамула, ма ахургӕнӕг нӕ дууемӕн дӕр дууетӕ ниввардта. Ӕз ӕй зонун, ке хабар кӕнис. Аноним нӕ зӕгъӕн. Мне похвастаться особо нечем. Единственное, если меня запомнили как заядлого радиохулигана, я думаю, что многие еще помнят, как мы по эфиру уроки учили. Так что это для меня очень даже дорогой трофей. Хекилати мира. Ирафанатори Чикола нагъӕугъе, Нӕхестӕр дзурддзӕугӕ махмӕ кадгинӕй, Кӕнӕ лӕггадӕ еумӕ адгинӕй. Нӕхестӕр дзурддзӕугӕ махмӕ кадгинӕй, Кӕнӕ лӕггадӕ еумӕ адгинӕй. Нӕхестӕр дзурддзӕугӕ махмӕ кадгинӕй, Кӕнӕ лӕггадӕ еумӕ адгинӕй. Оса! Мӕ хузӕн кълас, мӕ хузӕн выпуск, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕгъӕнӕ Иристони нӕййес. Уой туххӕн ӕма ӕнцӕ дӕнцӕг адӕм. Махӕн нӕ царди медӕги хъӕбӕр дессаг ахургӕнгутӕ адтӕй. Уӕхӕн ахургӕнгутӕ ӕвӕццӕгӕн, нуртӕкки дӕр ӕнцӕ, алкӕддӕр адтӕнцӕ хуарз ахургӕнгутӕ. Фал ӕгасӕй дӕр еунӕг еудӕмӕ бон зӕгъун нӕй, мӕхечи ахургӕнӕг мах нӕ уарзта. Сӕхе сувӕллӕнтти хузӕн нӕ уарзтонцӕ. Зарифа Кубадиевна, уй ба нин дуккаг мадӕ адтӕй. Мах выпускӕй устурдӕр выпуск некӕд ма адтӕй. 150-емӕй фулдӕр адтан. Ма ӕгас видӕ кӕрӕдзей фӕсмӕрӕн уарзтан кӕрӕдзей. Ма Хуцауи дарддӕр дӕр уотӕ рауадзӕд. Ортӕ хъӕбӕр раст загъта Зарифа Кубадиевна адтӕй классрук. Ауӕхӕн ахургӕнгутӕ берӕ нӕййе. Мах ахургӕнгутӕй ма ӕримисун ӕнгъезуй Фидарати Ӕхсарӕ Боцаевич. Адтӕй нин трудбӕл хъӕбӕр хуарз ахургӕнӕг адтӕй, ӕгъдаугин ахургӕнӕг адтӕй, ма мах дӕр хеуой фӕдбӕл рацудан. Куд ӕгъдаугин адтӕй, мах дӕр хеуӕхӕн ӕгъдаугин разиндтан. Ечи ахургӕнгутӕ кай, хеуонӕй ба нуртӕккӕ сӕргъуди кӕнджан дӕс дууадӕс тугъдон лӕгтӕ адтӕнцӕ тугъдӕй ка цудӕй, ка къах нӕбал адтӕй, кӕбӕл цонг нӕбал адтӕй, уотемӕй Айдарти Сулейман Дзахой фурт, Хуасдзаути Азурмаз Шехмырзай фурт, Кудзойти Дзамболат Хацамай фурт, Цорети Аммати Садулли фурт, Бутути Аммати Сосланбеги фурт, Тотойти Рамазан Хаджимати фурт. Хъарати Андрей Мусай фурт, Хъарати Хъарамат Габузей фурт, Малити Инал Мусай фурт, Цагулти Али Сабей фурт, ма Батӕрти Мухтар Еваин кӕбӕлдӕр адтӕй, удта ӕвӕдзи ма си еске дӕр иронх кӕнун. Мӕнӕ ма еунӕг загъта Зариффӕ Кубадеевни хабар ракодтонцӕ. Ма ӕхуӕдӕг уотӕ зӕгъидӕ: Мӕ мардбӕл ӕнцон дзорӕн уодзӕй, мӕ трудовой книжки еунӕг финст ес. Ахургӕнӕгӕй райдӕдта фиццаг скъолай хими ма биологибӕл. Ма хеухан ахургӕнгути фулдӕрӕй-фулдӕр куд кӕна, уӕхӕн амондӕн. Ку рбацудан ачи скъоламӕ фарастӕймаг къласмӕ, е вот как раз горӕтӕй ӕрцудӕнцӕ ахургонд фӕцӕнцӕ Дедегкати Вал, Басити Казбек, Цорити Фатима, Бабочити Валентина, Таухъазахти Бурик. В общем, хъӕбӕр берӕ нӕуӕг ахургӕнгутӕ ӕрцудӕй. Тамара Захиевна нур кой ракодтонцӕ хеуат фӕцӕй скъола, институт каст. Ма нӕмӕ ӕрцудӕй ма ин классный руководитель адтӕй. Ма уӕхӕн ахургӕнӕг адтӕй, ма уотӕ берӕ уарзта, ма скъоламӕ вӕджи хуйт хуӕцудӕн, е дӕр нӕбал юта баст адтӕй. Сӕхеуонгӕй фӕппӕрвӕзат кӕнианӕ, удта рандӕйан нӕхемӕ. Еутӕ ахургӕнӕг, хуарз ахургӕнӕг адтӕнцӕ, та ечи ахургӕнгутӕ ӕндӕрхуз адтӕнцӕ. Ӕрӕрвистонцӕ пенийи ахургӕнӕг. Нӕ хӕццӕ ба ахур кодтонцӕ дууӕ, ну, ӕнсувӕртӕ адтӕнцӕ ӕрвадтӕлтӕ Цоритӕй. Мӕскӕ ма Иса. Ма гъуди кӕнун, фиццаг хатт ку рбацудӕй урок дӕттунмӕ, пенийи урок, уӕд Мӕскӕ уӕлӕ уотӕ бадтӕй, фиццаг пъарӕбӕл рахес фарсӕй. Иса ба мӕнӕ фӕстегӕй байдӕмӕнати. Ма ку рбацудӕй уотӕ ӕригон кизгӕ, рӕсугъд бакасти кизгӕ, ма Мӕскӕ ка ӕхе разилдта Исамӕ. Махӕй хестӕр адтӕнцӕ, ма зӕгъгӕ, Иса, азӕгӕ заманай кизгӕй давай ёшкӕнӕй ракорӕн. Мӕнбӕл уӕхӕн хабар адтӕй, ма Цорити Фатима, ма физикӕбӕл ахургӕнӕг Хаджи Умаровна. Ба физикӕбӕл ахургӕнӕг ма четвертной мен еу четыре ма ку райстайнӕ, вот мен цуппари вардтайуонцӕ, кенӕ ба ӕртӕ. Ма ин ба мӕ зӕгъун фӕрсӕ исахур кодтон урок. Ма зӕгъгӕ, мӕнӕ два кӕмӕн уай, уони бал фӕрсун, мадта хуарз. Фиццаг къласӕй дӕсӕймагмӕ фӕббадтӕн мӕнӕ хачи партӕбӕл. Ӕртиккаг рядти фиццаг партӕбӕл. Фудуаг мӕ ку фӕффӕндидӕ, удта фӕстӕмӕ. Ма дуккаг рядти фӕстегӕй исбадтӕн. Ма ку рбаздуйадӕй уже балӕдӕрдтӕй мӕн зӕрди ести уй. Ма цалӕнмӕ салам лӕвардтан, утмӕ ба мӕ галеу фарсӕй киртанти Володя Салой гъудтан фӕсномугӕй, ма уй бунӕй къела фелвастон ма иннӕрдигӕй райвардтон. Ма ку рбадтуйта къеламӕ не ркастӕй, ма гупп зӕгъгӕ, ма сӕр фарсбӕл къӕхтӕ столи сӕри, ма ма къӕхтӕ рател-бател кӕнуй, ма встань, Хекилаева, зӕгъгӕ, ма систадтӕн. Фендӕбилау чхуарзӕй зӕгъун, а урок дӕр не исахур кодтон. Барӕнӕй мадта дӕр акъахон. Мама къахуй фӕрсуй мӕздӕр отвечат кӕнунмӕ. Четыре ниввардта, фал зӕгъгӕ, уӕддӕр дӕн дӕбӕтӕргӕ кӕнун. Ма рацудтӕн ма къаражи рази лӕуун, уотемӕй ба Дзансолти Роза Агубекировна иссудӕй. Мама фӕрсуй, ами зӕгъгӕ, чи кос? Мама зӕгъун, урокӕй ратардта цӕмӕ. Моха. Ести бабӕй бакодтай? Ну, зӕгъун, нечи кодтон. Ку бацудан, удта рацӕуй ма фӕдбӕл, ма ку бацудан, удта а зӕгъгӕ, чи кодта. Ма дӕлӕмӕ горбитчеуи сӕр басастан дӕр чи кодта. Ма галеуӕгатӕй ма галеу къохбӕл рахуӕстӕй ма гӕрах сага уадолӕмӕ. Ма уадолӕ бонизӕрмӕ заргӕ фӕккодта, удта сурх-сурхед. Баргъуди кӕнун мӕ зӕрди ес фиццагдӕр нин А ма Б ӕндӕртӕ ка баамудта хези ахургӕнӕги Буттути Сулейман Тажеевич. Е уой гъуди кӕнун. Ма мӕнӕ Мира куд радзурдта хабар, мӕнбӕл дӕр уӕхӕн цау адтӕй ма переменӕй тӕхгӕ рбацудтӕн гъӕргӕнгӕ, ма къласмӕ фӕммедӕг дӕн. Е ба доскабӕл чидӕр финста. Мӕхе разилдта ма дан, ка адтӕй е ба? Ма зӕгъон ӕз, ардӕмӕ рауайай. Ма имӕ бацудтӕн ма ӕ къохтӕ ба хъӕбӕр устур адтӕн, вообще крупный он был. Мама гӕрӕхтӕ, мӕнӕ я сейчас вспоминаю, у меня лицо горит. Мама дзӕбӕх ӕртъӕппитӕ кодта, ма къуми сивардта, ма до конца урока фӕллаудтӕн къуми. Ачбон берӕ дзӕбӕх цӕхтитӕ адтӕй ахургӕнгути туххӕй просто рӕстӕг нӕййевӕджы еугурей ӕримесунмӕ ӕндӕр бавнӕ царди медӕгӕ хъӕбӕр берӕ дзӕбӕх ахургӕнгутӕ адтӕй, их уже нету. Ман просто вот сейчас встать и вспомнить их. Вот мне бы очень этого хотелось. Цы уыдис мода ӕмӕ цӕмӕ тырныдтат? Десятый-тӕ куы фӕдтӕн, уӕд мӕнӕтӕ Джикото, ма даргъ Джикотомӕ баладтӕй, фал мӕнӕтӕ протез ниввӕрианӕ Джикотӕй, уоба ба Джикото рафаса. Ма ечи протез ка е ба нӕхемӕ ку сценудта, нӕ хестӕртӕй, нӕ фидӕй, нӕ мадӕй тӕрсгӕ кодтон. Ма бани нӕ фарсмӕ, ма уоми чани буни байвӕринӕ. Ескумӕ бабай ку фӕцценудта, бабай уордигӕй райсинӕ ма утемӕй рацӕуинӕ. Кастам модӕмӕ дӕр, зонунцӕ еугурӕй дӕр Баликъоти Цкой хӕццӕ хъӕбӕр лимӕнтӕ адтан. Ма кастан мӕнӕ музыки нӕуӕг ести ку фӕззиннидӕ, уӕд мӕнӕ Арсен Дедич, удта ма мӕнмӕ ба уӕхӕн гъӕнджийнад дӕр адтӕй, ма мӕнӕ радио хулигантӕ адтӕй ечи рӕстӕги. Мӕ еугур бӕлӕгътӕ дӕр уой фӕдбӕл адтӕнцӕ. Нӕуӕг ести ку фӕззиннидӕ мӕнӕ музыки хабарӕй, гъе уӕд городмӕ ку схауинӕ, уӕд мӕнӕ фӕрчкъитӕбӕл финстонцӕ парки. Ма финсун кӕнинӕ. Ма охай ӕндӕр размӕ ескӕмӕ раздӕр ку нӕ фӕззиннидӕ мӕнӕй зӕгӕ. Арсен Дедич, югославский певец, Битлз, Удта мӕнӕ Джуккоти хабар дӕр искодтайтӕ ма ӕз алкӕд ад нур кудтӕн, уотӕ нӕ адтӕн. Ма нымадӕ рохсаг уӕд бакуссавин уотӕ икӕнидӕ. Юрик дӕ Битлз рандӕ кӕнӕ. Мӕ уымӕ дӕр дзыкку бынмӕ куы руагътон, уӕд мын-иу ӕм вналгӕ кодтой ӕмӕ мӕм-иу ахуыргӕнджытӕ загъд кодтой, ма уадз дӕ дзыккутӕ бынмӕ. Ӕз дӕр сӕ-иу стыхтон. Мӕ сӕрӕй дынджырдӕр прическӕ рауади. Бантик баст, урс воротничоктӕ, урс куатӕ бӕрӕгбон, сау куатӕ Мирӕ дӕр ӕй загъта. Ныртӕккӕ та сывӕллӕттӕ сӕ дзыккутӕ сымбырд кӕнынӕй сӕм зындӕр ницы кӕсы. Нӕ уарзынц. Нӕ, нӕ, нӕ. Цавӕр хъуссӕджытӕ? Хъуссӕг дӕр нӕ. Хӕлаф вообще дӕр никуы скодтон. Ноджыдӕр ма ахӕм хабар радзурдзынӕн. Ме фсымӕр мын цыдӕр фӕлмӕн туфлитӕ балхӕдта, ӕмӕ ам уыди университет каст фесты ахӕм молодой ахуыргӕнджытӕ. Мӕ цардыстӕм мӕнӕ учительский домы. Мӕ мын афтӕ зӕгъ, дӕ фӕлмӕн дзабыртӕ ма мӕ ма вӕрста дӕм мӕ туфлитӕ. Мӕ йӕ туфлитӕн уыди тынг гыццыл каблук. Мӕ афтӕмӕй скъоламӕ куы рбацыдтӕн, уӕд мӕ математикӕйы ахуыргӕнӕг куыйты хӕринаг бакодта, уый каблукты куыд ӕрбацыдтӕ, зӕгъгӕ. Кинотӕм-иу афтӕ цыдыстӕм, па, киномӕ мӕ уадзыс, мӕ кӕимӕ цӕуыс, мӕ дзы цавӕр кино и? Ӕмӕ цафон райдайдзӕн, мӕ цафон фӕуыдзӕн. Па, кӕд мӕ уадзыс, уӕд мӕ ауадз, кӕд мӕ нӕ уадзыс, уӕд мын афтӕ зӕгъ, нӕ, нӕ цӕуыс. Иу лӕппу нӕм уыди, Базан Мудойчы. Ма мӕнӕ модити кой ке ракодтайтӕ, уомӕ гӕсгӕ чидӕр концерт искодтан, ма модитӕбӕл зар рафинста, ма рацудӕй ма заруй. Чызджытӕ модӕтӕ уарзут, чызджытӕ чолкӕтӕ дарут, модӕтӕ уӕ цин уӕ мӕт, ахуыр та цы фӕуа уӕд. Ӕргъуди кӕнайтӕ, шампанский бутылки алкедӕр ниффинста чейфӕнди уой. Гъуди май кӕнтӕ? Май туппуркай туппур банигӕдта нечи бутылка. Май нӕбал иссирдта. Чи си ниввардтайтӕ ма ин бантӕстӕй е царди медӕги? Ӕз девятый къласи ахургӕнгӕй рӕфтӕмӕ скъолайӕ ахур кодтон, рӕфти фӕсте ба быткомбинатти кустон радиомастерӕй. Вот. Ма фиццаг ӕртӕ соми ку бакустон, уӕд сӕ нӕхемӕ ку схастон, уӕд нӕ мади мадӕ рохсаг уӕд Айшат, уомӕн мӕнӕй хъазардӕр лӕг на адтӕй. Гъенур ӕз алкӕддӕр уарзтон техникӕ. Фӕдтӕн Московский электротехнический институт связи. Не изменил своим привычкам. Есть своя фирма, тоже высокими технологиями занимаемся. Мӕн хъӕбӕр фӕндадтӕй юридический факультетмӕ бацӕун, ма вот очно нӕма адтӕй, заочно. Мама фӕддадтӕй Саратовский юридический институтмӕ. Мама мӕ фидӕ нӕ рауагъта, ма еунӕг кизгӕй дардмӕ нӕ уадзун, зӕгъгӕ. Ма бацудтӕн исторический факультетмӕ, фал нуртӕкки ба ахургӕнӕгӕй дӕс анзи бакустон. Фал нур ба косун ӕхсӕнади косӕгӕй. Ирыстыр Ныхасы сылгоймӕгты комитеты сӕргълӕууӕг. Ма хъӕбӕр аразы дӕн, уый тыххӕй ма мӕ куыстӕй адӕми хӕццӕ, адӕм уарзун, адӕмӕн мӕ бон чи уый кӕнун. Ахуыргӕнӕгбыл некӕд сагъӕс кодтон, что исуодзӕнӕн ахургӕнӕг. Ну, я фӕдтӕн химико-биологический факультет. Райдӕдтон косун скъолай фӕсте. Я 52 года у меня стажа уже в общем. Ма косун дуккаг скъолай ахургӕнӕгӕй, биологий ахургӕнӕгӕй. Ачи бони уӕнгӕ нецӕбӕл ма ӕрфӕсмон кодтон. Хуӕздӕр цель чи е царди дзӕгъетӕ ма мӕнӕн, конечно, мӕ куст важный ей, но мӕ бийнонтӕ дӕр мин хъӕбӕр хъазар ӕнцӕ. Скъола каст ку фӕдтӕн, уӕд мӕ фӕндадтӕй мединститутмӕ бацӕун. Фал мединститутмӕ ку нӕ бацудтӕн, уӕдта цард уотӕ рауадӕй, ма ӕртӕ институти ахур фӕййахур кодтон. Фиццаг сельхозинститутти, уой фӕсте ба ахургӕнӕги професси дӕр райстон, фӕстаг ба уӕлдӕр партийнный скъолай куст ба уотӕ рауадӕй, ма институтти сельхози фӕсте нӕхе райони хозяйствити цуппар анзи бакустон. Уой фӕсте ба ахур Тимирязевский академий педагогический факультет. Фӕсте ба ӕхсӕнади косгӕ дӕр рауадӕй, райисполкоми кустон, фӕстаг ба Министерство экономики отдели хецауӕй рацудтӕн пенсимӕ. Дӕсниӕдтӕ ба мӕ бӕргӕ берӕ цидӕртӕ фӕндадтӕй, фал нӕ рауадӕнцӕ. Хъӕбӕр игъӕлдзӕг бичеу адтӕй, ма нур дӕр мӕнӕ юбар не теряет он. Физики къласи еу этикай пъолон змӕлгӕ кодта. Ма хъӕбӕр дессаг серьезный батис кӕнидӕ ма къахӕй базмӕлун кӕнун. Ма ӕгас къласи дӕр парти дӕр змӕлун райдайунцӕ. Ма ахургӕнгутӕ гӕппитӕ кӕнунцӕ, кӕсунцӕ еуӕрдӕмӕ кай. На всех думали, только не на него. Зариффӕ Кубадиевни кой кӕнӕн не гасдӕр. Ами ацӕуӕтӕй еу бадуй, ма ибӕл е дӕр ести зӕгъӕд. Ӕвӕдзи сӕмӕ зустдӕр кӕсуй хӕдзари медӕгӕ. Ӕз мӕхуӕдӕг уӕдӕй дӕр ма радзурдтон еу хабар адтӕй. Къласи фарстонцӕ ма фарста кай, уобӕл неке сдзуапп кодта. Ма удта Богданов, отвечайте. Я ни А, ни Б. Хӕдзарӕмӕ ӕрбацудтӕн, ма хӕдзари куститӕ кӕнун гъудӕй, хӕдзарон куститӕ. Ма дӕнцӕгӕ цогӕ бичче уӕхӕн гъуддӕгтӕ бакӕнӕ ма дзӕун химибӕл нин хъӕбӕр сроги ахургӕнӕг ес. Ку сахур кӕнун, удта цӕудзӕнӕн кустмӕ. Адтӕй так что спрашивали по полной. О, вот эти фарстатӕй сувӕллонӕй чифӕндадтӕй скъоладзауи. Ӕхсӕзӕймаг къласи уже зудтон, дохтир ке уодзӕнӕй, дохтирӕй фӕккустон, рагӕй дӕр пенсий дӕн. Адтӕй еуӕхӕн хабар дӕр. Урок нӕ зоныс ӕви ӕвзӕр дзуапп радтай, уӕд афтӕ. Ӕфстау дын мӕнӕ двойкӕвӕр райсом сраст кӕндзынӕ. Хыл фӕкӕ, мӕнӕ адӕймаджы зӕрдӕ фӕриссын кӕ, хеунику. Ӕфстау дын двойкӕвӕрон райсом сраст кӕндзынӕ. Ами райгурдтӕн Чколай, схъомбыл дӕн дӕс къласи ами фӕдтӕн. Мадӕ ма феди фӕндадтӕй, чтоб войны иссайна уой. Но уотӕ рауадӕй мӕхе нӕ фӕндадтӕй. Уой фӕсте мӕ рандӕн ӕфсади ба службӕ кодтон дууанзи, уой фӕсте бабта бацудтӕн сельхозмӕ. Мехфак ма уой фӕдтӕн ма фӕккустон ӕхсӕнади кӕми колхози инженери, кӕми ПМК-ти механики, сӕрдар механики. Фӕстагмӕ кустон Министерство транспорта, уоми отдел перевозок. Мӕ уарзондӕр предмет. Пенинатты физкультура бадтӕй. Ами ма еу гъуддаг адтӕй. Астӕй ма къласи адтайдӕ, векачи къласи адтӕй, уой нӕ гъуди кӕнун. Фал ахуста шиста Толик. Мӕнӕ комсомольский билетӕн ке фӕййесунцӕ. Уони исиста, мама мӕ дзоруй, кизгуттӕй сӕ ескӕмӕн радтай, кӕд еске гъӕунцӕ. Фӕндадтӕй ма химий ахургӕнӕг исун. Хъӕбӕр берӕ уарзтон хими предмет, фал ми нечи рауадӕй уомӕй. Фал бухгалтери. Наставнӕбӕл рохсаг уӕд ӕригон ахургӕнӕг адтӕй Баситӕй. Казбек ма истори нин лӕвардта, ма еумӕйаг урокки ба нур ӕртинсӕй ахурдзауи цуппар рӕттебӕл ӕртегӕйттӕй бадтан. Ма журнали финста. Ма ӕртиккаг рӕтти фиццаг парабӕл ӕртемӕй ӕгӕр карз дзурдтонцӕ. Ма рамӕсгунӕй. Май ручкӕ журналмӕ ниццавта, басӕмӕ уадӕй. Ма астӕуккаги ефцекуатӕй райахӕста ма сӕ ӕртемӕй дӕр исистад пара. Ма сатар бахаста кодта хемӕ ма астӕуккаги фӕрсуй, чи хабарӕй чи рцудӕй. Бацӕудта ӕргӕлста ма игуппи фӕсте бабаджи биндзӕ ку ратагъдайдӕ, уӕддӕр ӕгӕр гъӕр кодтайдӕ. Е уӕхӕн гъуддӕгутӕ дӕр адтӕй ахури рӕстӕги. Мӕнӕ Пенти Мухарбег Башити Казбекги кой ракодта, ма нур ба зӕгъдзӕнӕн, ӕз дӕр дугуӕ загъди е адтӕй мӕнӕ ме мкъай рохсагуат. Уӕдта адтӕй уӕхӕн ахургӕнӕг географи, история, обществоведениебӕл. Ма республикӕмӕ Москвайы проверка ку цӕуидӕ, уӕд ӕй фиццагидӕр ӕрӕрветиуонцӕ Манахачи фиццаг скъоламӕ. Уой туххӕн ӕма зудтонцӕ, цӕхуӕн ахургӕнӕг си адтӕй, уой. Ма хъӕбӕр довольныйӕй фӕстӕмӕ рандӕйуонцӕ, ма цӕмӕй уидӕ уӕхӕн вопрос, чи фӕдтӕ, чуавӕр кӕми фӕдтӕ ахур, зӕгъгӕ, гье уотӕ. Гье уӕхӕн адӕймаг адтӕй, гье уӕхӕн ахургонд адтӕй, ма мӕнӕ Мухарбеги нӕ кой ракодта, ма Хуцауи саразуат. Географи нин адтӕй Гасанти Хулимат Азаматовна. Ма нӕмӕ къласмӕ ӕрбацудӕй. Ма мах ба раздӕр нӕхецӕн отметкитӕ ниввардтан еугурӕй дӕр. Еугурӕй дӕр пӕттӕ ниввардтан. Ма журналмӕ кӕсуй ма нур ке бафӕрсон, мӕнӕ шинчи дзӕбӕх ани дзӕгӕ ӕз ниввардтон. Нӕбал ӕй гъуди кӕнидӕ. Ма мах дӕр кто расскажет, ма мах дӕр хъӕбӕр ездон бадтан, хъӕбӕр ес нин оценка ма чат-вичат кӕнӕн, зӕгъгӕ. Ма удта журнал райста ма учительский ма бакодта еугурӕй дӕр. Мӕнӕ хачи гъуддаг ка бакодта, уой цалинмӕ дзӕгъайтӕ ма ӕз урокмӕ нӕбал бацӕудзӕн, зӕгъгӕ. Ма мах дӕр нӕхемӕ райстам, махӕй бакодтан, зӕгъгӕ, ма выговортӕ нин равардтонцӕ ма уобӕл байзад. Немецкий был нин ахургӕнӕг адтӕй Тегати Роман Алиханович. Ма гъосӕй ӕнхӕст не гъуста. Ма ӕмдзӕвгӕ Im Garten, im Garten das Winter sind da, уӕхӕн ӕмдзӕвгӕ адтӕй. Ма Тегатӕй Валерик, зӕгъгӕ, рохсагуодӕгас нӕбал ӕй мӕгур заманай хуарз ӕмбал адтӕй. Ма уой бафарста. Ма нӕ зудта ӕмдзӕвгӕ, фал райдӕдта дзорун: Мӕнгардтӕн, мӕнгардтӕн, кӕди нести зонун, мангартан, мангартан, ӕз нечи зонун, зӕгъгӕ. И вот так цалдӕр куплети уотӕ фӕдздзурдта мангартӕмӕ, ма фонджин бӕрӕггӕнӕн ниввардта. Кӕчи къласӕтти уой нӕбал гъуди кӕнун, фал кадӕр пъарӕбӕл Адам плюс Ева зӕгъгӕ кардӕй нейди кодта. Батӕрти газӕба рохсагуат завхоз адтӕй. Мама Тотойти Рамазани кабинетмӕ гъосӕй фӕлласта ма исправляй, в общем. Къохӕй ба идӕттӕ любимый предмет трудтатты май. Цементный растворы рарӕстӕ кодтон май голубой краской барахуырдтон. Мабал навӕдзӕй скъолай ба уӕхӕн пъартӕбӕл финститӕ берӕ адтӕй ма ахур нӕбал кодтон, фал хаттӕн ма пъартӕ ремонт кодтон. Узбекистане золотоизвлекательный завод авдомайнзаяни кустон нормально. Ну, во-первых, я хотел тоже стать юристом. А я поступил даже в юридический. Из первого курса бросил. Не понравилось мне. Потом поступил, я закончил Туркменский сельскохозяйственный институт мехфак. Ну и по специальности практически не работал. Так работал в других сферах. Ну, самое лучшее достижение, это если в области работы, то я был управляющим Треста жилищно-коммунального хозяйства. Это самое высшее. Ну и в спорте у меня было достижение, я являюсь мастером спорта СССР по автоспорту. Вот все мои достижения. Я очень рад, что сегодня я здесь. Я люблю своих одноклассников. Нуртӕккӕ ку рбаздӕхунцӕ бафарстон цал ахурдзауи ес ма зӕгъгӕ дууӕ сӕди минкъий фулдӕр. Нур си абони ка ахур кӕнуй. Мах рӕстӕги ба хестӕр кълӕстӕмӕ ка цудӕй, уонӕй адтӕй Дзублати Хасан рохсагуд школьный хор 200. Ма нур мӕнӕ мирӕ еу зарбӕл ирон зар гъуди кӕни еске дзурдтӕ гъуди кӕнуй, зӕгъгӕ. Ма хормӕ дӕр кутемӕй кодта. Ӕрӕмбурд кодта адӕнмӕ ке фӕндадтӕй, ке нӕ фӕндадтӕй, ма мӕн ба футболӕй гъазунмӕ цӕун фӕндадтӕй. Аба дуармӕ лӕудтӕй баяни хӕццӕ ма аккорд райсидӕ ма уотӕ бакӕнидӕ. Мӕнӕ разарай. Ма аккорд райста ма, зӕгъгӕ, мӕ биччеу, до разарай. Ма ӕз дӕр цӕмӕй ма ратардтайдӕ, уомӕй хъӕбӕр байархайдтон ма тӕни кодтон, зӕгъун, до ма, во, хӕрдмӕ схезай ма, зӕгъун, Хасан, гириз кодтон. Мӕнӕ уобӕл бафарстай, гъома качи къӕпхӕнтӕмӕ схизтӕй, зӕгъгӕ. Ма адтӕй райони газетти кӕсӕн адтӕй, уой, кӕд может, еске гъуди кӕнуй, фал статья рацудӕй «Поколение одержимых». Еске гъуди кӕнуй ечи статья? Е адтӕй как раз мах выпуск был. Ма хеуме нимад ӕрцудӕнцӕ ка чиссӕй, ка кӕми чис къухтийнӕдтӕ кӕмӕ адтӕй, хеуони. Ма ӕвӕджи дзӕгъӕли нӕ рацудӕй ечи ӕрмӕг. Уой туххӕй ма мах фӕсте хенур уал къаласи рауадзгӕй нӕ ма се хъӕбӕр берӕ адӕн сӕ бунат ка ссирдта, уӕхӕнттӕ. Ма ӕвӕджи е дзӕгъӕли нӕ адтӕй, е адтӕй ӕвӕджи фиццагидӕр нӕ ниййаргутӕ, удта нӕ ахургӕнгути фӕрчи. Бирӕ цаутӕ лӕууы 1969 азы рауагъдонты зӕрдӕты. Куыд тырныдтой ахуыры бӕрзӕндтӕм, куыд коммӕгӕс уыдысты ӕмӕ уыцы иу рӕстӕг куыд ӕрвыстой сӕ хъӕлдзӕг ӕнӕмӕт бонтӕ. Денджызы фӕлмӕн уылӕнтау сӕ рӕвдыдтой сӕ мысинӕгтӕ, сӕхи та банкъардтой зноны ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕй. Ферох сӕ ис, абон ныййарджытӕ, бабатӕ ӕмӕ нанатӕ кӕй сты, уый. Уӕвгӕ та цымӕ сӕ царды сӕйраг нысаныл цы нымайынц? Цард цӕуй, фарнӕ хӕссуй, адтан минкъийтӕ. Скъола фӕцан, скъолай фӕсте алкедӕр ахур дӕр искодта, бийнонти гъуддаг дӕр бакодта, бийнонтӕ дӕр иссӕй, нанатӕ, бабатӕ дӕр иссан. Ӕз мӕ цардӕй хъӕбӕр арази дӕн, ес мин хъӕбӕр уарзон ӕгъдаугин кӕстӕртӕ, ес уонӕн дӕр кӕстӕртӕ. Мӕнӕ ку фӕззӕгъунцӕ Мӕлӕги хӕццӕ хуарз фӕццардтӕн ма нивгундӕн. Е разагъд нӕй. Дӕ кӕстӕртӕй нивгун ку ӕй, уомӕй устурдӕр нивӕ силгоймагӕн ӕвӕджи нӕййес, силгоймаги уомӕй устурдӕр нивӕ нӕ гъӕуй. Ма ачи бон мӕ бийнонтӕй, мӕ кӕстӕртӕй мӕ сӕр бӕрзонд ӕй. Еугуремӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, мӕ цӕстӕ уарзуй, цӕмӕй сӕ зӕрдитӕ кӕддӕриддӕр игъӕлдзӕгонцӕ сӕ кӕстӕртӕй, сӕ кӕстӕрти зиндзийнадӕ куд некӕд фӕййинунцӕ, сӕ кӕстӕртӕ ба уони зундӕй куд рӕдуйонцӕ, хеуӕхӕн хуарздзийнадӕ си еунӕг кадгин Хуцауи цӕстӕ бауарзӕд. Хе-ей адӕймагӕн ӕ царди уагӕ, ӕ царди нисан, ӕ царди бӕллондзийнадӕ.